Perpulungen ni Tuhan, mari dage i bas PJJ-nta sekali enda, sinen bahan renungenta, si nibuat i bas Jesaya 45 ayat 22 seh 25, bagenda katana, "Marilah dahi Aku, maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni. Sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-mobah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. Tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu." Tema PJJ-nta sekali enda, Dahilah Tuhan. Ngerana kita kerna spiritualitas keagamaan, khususna keagamanta selaku kalak Kristen. Perpulungen ni Tuhan, agama tanpa spiritualitas adalah agama tanpa roh. Banci sibayangken, adina jelma la lit kesahna ntah pe rohna, la lit daya penggerakna. Bage me agama tanpa roh, la lit kesah, ntah pe la lit daya penggerakna, banci sibayangken kai si terjadi i bas agama e. Ritual tanpa pemaknaan. Melala ritual-ritual agamanta, baik PJJ, gereja, retret, nehken persembahen, ras si debanna kerinana, enda ritual keagamaan si lit i bas tengah-tengah gerejanta, tapi ritual e tanpa pemaknaan, e merupaken kesalahen. Ras Yesus pe ngataken keagamaan si bage keagamaan si pura-pura ntah pe munafik. I bas renungenta sekali enda siidah makana keagamaan tanpa spiritualitas mpeturah rawa Dibata nandangi kalak Israel. I ja megati kal i bas tengah-tengah kegeluhen kalak Israel ope denga ia ibuang ku bas taneh Babilon, megati kal keagamaan si idalankenna hanya sekedar formalitas. Dalam arti, kalak Israel memang berkat ku rumah pertoton. Ersembah ia i bas rumah pertoton. Isehkenna persembahen-persembahenna. Tapi di luar rumah pertoton, kai si lakoken umat Tuhan? E me erbahan kai si ciga ate Dibata. Nehken persembahen nge ia, tapi isembahna ka nge dibata-dibata si deban. Erkiteken si e nina Tuhan, "Ciga ateKu." Enda pe banci siidah i bas kitab Nabi Amos. Ikataken Nabi Amos maka persembahen si bage rupana ciga ate Dibata. Tuhan merawa ngidah keberagaman kalak Israel si hanya terjeng formalitas saja ngenca. E maka, ipediat Tuhan kalak Babel njajah kalak Israel. Ipediat Tuhan kalak Israel iangkut janah itaban i Babel, i bas teruh kekuasaan Raja Nebukadnesar. Ibaba ia ku Babel, janah i bas taneh pembuangenna ndai, kalak Israel tading i je 70 tahun. Banci sibayangken, waktu 70 tahun bukanlah waktu yang singkat, tapi cukup ndekah. I bas ia ibuang i Babel, iasingken, ijajah. La hanya kalak Babel ngenca engkuasaisa, tapi pe kalak Persia ikut engkuasai kalak Israel. Jadi banci sibayangken kai si terjadi i bas bangsa enda. Melala beban si alamina, si pertama lebe beban spiritual, ntahna pe beban i bas kiniteken. I ja bangsa enda lanai banci ersembah man Tuhan, sebab i Babel labo lit rumah pertoton. E maka ersembah man Tuhan pe labo ia banci. Nabi-nabi pe lanai lit. Lanai lit si ngajari ia, si mbabai ia guna ersembah man Tuhan. Enda me si jadi perbeben i bas tengah-tengah kalak Israel, e maka ia sangat menderita secara fisikis erdandanken tabanen, bage pe secara spiritual. Tapi si jadi penungkunen perpulungen ni Tuhan, i bas pembuangen enda, ngadi nge keleng ate Tuhan? Teridah i bas Jesaya 45 enda, maka lias ate Tuhan la kap pernah peltep. Dibata tetap ncidahken keselamaten man bangsaNa. Jesaya 45 ayat 1 seh ku bas ayat 8, ncidahken makana Tuhan ngangkat Raja Kores, raja Persia. I bas Tuhan ngangkat Raja Kores i tengah-tengah kerajaan Persia, sembari ras si e ka me Kores kari si ipake Dibata guna mulahi bangsa enda. Arah enda, perpulungen ni Tuhan tangkas kal siidah lias ate Tuhan. Ise kin Kores? Kores labo kalak Israel, ia kalak Persia. Ia me pemerintah si naban kalak Israel i Babel. Tapi justru Kores si labo kalak Israel, justru e ipake Tuhan guna membebasken ia. Arah enda banci sirenungken perpulungen ni Tuhan, siapa saja bisa dipakai Tuhan untuk menyelamatkan umat-Nya, untuk menyelamatkan dunia. Apa saja bisa dipakai Tuhan. Labo hanya arah kalak Israel saja, tapi di luar Israel, Tuhan berkarya menyatakan keselamaten man bangsaNa. Perpulungen ni Tuhan, perikopta ayat 22 seh 25 enda ndai ncidahken. Ayat 22 secara khusus ikataken Tuhan, Dibata ndilo bangsaNa nina, "Mari dahi Aku, maka kam Kukelini." Dibata ndilo bangsaNa nina, "Mari dahi Aku, maka kam Kukelini." Arah ayat enda jelas kal maka Dibata si ndilo. Arah ayat enda tangkas maka Dibata si berinisiatif ersura-sura guna ndilo bangsaNa gelah terkelin. I je me siidah perbedaan pengajaren agama Kristen ras agama si debanna. Adina agama si debanna, manusia si ndarami Tuhan gelah terkelin. Tapi i bas pengajaren agama Kristen, Tuhan reh ndahi manusia guna mereken keterkelinen. Alu e perpulungen ni Tuhan, Tuhan ndilo bangsaNa guna ndahi Ia, gelah bangsaNa e ersembah man baNa. Pendilo Tuhan enda, adina sisik-siki, lit dua dampakna. Si pertama, nina Tuhan, "Kudilo ia reh ersembah man bangKu, adi ersembah ia man bangKu alu tutus, maka terkelin me ia." Sebab Dibata ngenca, Dibata si tuhu-tuhu si mereken kemenangen. Janah Tuhan ngataken, "Ersumpah Aku, maka kerina si erjimpuh i lebe-lebeKu alu tutus, Kuselamatken." Sebalikna, kalak si nembeh atena nandangi Tuhan, si la ia nggit nembah man Dibata, e maka ndatken kemelan ia. Perpulungen ni Tuhan, bagenda me ndai siidah, Nabi Jesaya mberitaken kata Tuhan man umatna, man bangsana, bage pe man banta kerina. Dahi Tuhan. Dahi Tuhan maka ikelinina kita. Tuhan erlebuh man banta gelah sidahi Ia. E maka uga jabapenta perpulungen ni Tuhan? Adina Tuhan erlebuh man banta gelah sidahi Ia, uga jawabenta? Reh ndahi Tuhan teridah i bas ketutusen ras kesetianta ndahi Tuhan i bas rumah pertoton. Jadi perpulungen ni Tuhan, reh ndahi Dibata teridah i bas ketutusen ras kesetianta ndahi Ia ku bas rumah pertoton, ntahna pe persekutuan-persekutuan si debanna. Pengakunta maka Tuhan enggo nelamatken kita arus sicidahken i bas ketutusen ateta ersembah man baNa. Ersembah kita i tengah-tengah rumah pertoton, alu la kita mpebelin-belin kesuliten, tantangen, ntah pe hambaten-hambaten si debanna. Megati kal kita, ninta Tuhan e enggo nelamatken kita. Kristus enggo mereken keselamaten man banta. Kristus enggo berkorban man banta, mereken geluhna man banta. Tapi teridah nge pengakuanta enda i bas caranta ersembah man Tuhan? Megati kal kita mpebelin-belin kesuliten. Erbahan alasen makana lanai kita reh nembah man baNa. Misalna, megati kal ninta sitik saja pe kita flu ntah mbatuk. Ninta, "Aku kurang sehatna." Ntah reh udan, sitik saja reh udan, mis ninta, "Aku la pulung sekali enda." Ntahna la lit temanta erdalan, "Aku la pulung sekali enda, sebab la lit temanku rumah nari." Erbage-bage tantangen, bahkan persoalen-persoalen kecil pe banci jadi alasen guna la kita nembah Tuhan. Sebagai contoh, perpulungen ni Tuhan, megati nge kita enda ngataken makana, "I, aku sibuk. Lit ka ndai kerja-kerja. Lit ka ndai tamu reh ku rumah. Bage pe lit ka ndai dahin sitik." Mari sicek dirinta. I bas kita erbahan erbage-bage alasen-alasen la ersembah enda, benarkah alasan itu sungguh-sungguh alasan kemanusiaan ntahna pe erdandanken kekelengen? Ataukah hanya sekedar alasan gelah la ersembah man Tuhan? Pengakuan Yesus Kristus, Juru Selamat, si enggo ngasamken kesah man banta, adina la sicidahken i bas ketutusenta, kesetianta ersembah man baNa. Enda me si ikataken kita agama tanpa spiritualitas. Perpulungen ni Tuhan, idilo kita ersembah, reh ersembah man Tuhan. Apakah arah gereja, kebaktian i tengah-tengah gerejanta, ntahna pe persekutuan-persekutuan si debanna? Bagi rusur sikataken, genduari si jadi perbeben man banta i tengah-tengah bencanalah ningku sekali, ntahna pe kebiaren erdandanken COVID-19, COVID-19, si jadi tantangen man banta, ersembah denga nge kita man Tuhan alu tutus? Mungkin i bas paksa enda lanai kita banci pulung untuk piga-piga minggu ku lebe. Lanai kita banci perpulungen jabu-jabu untuk piga-piga minggu ku lebe enda. Tapi, apakah virus corona nirangken kita ras Dibata? Tuhu-tuhu kin virus corona enda banci nirangken kita ras Dibata? Tentuna lang. Aminna pe la kita banci ku gereja, aminna pe la kita banci pulung i bas gereja ntahna nterem-nterem i bas perpulungen jabu-jabunta, tapi labo e erbahanca kita la banci ndahi Tuhan. Sebab Tuhan si enggo ndilo kita. Dibata sendiri, Dibata jine si enggo ndilo kita, nina, "Mari, sembahlah Aku." Ia sendiri si enggo ndilo kita, e maka labo lit kai pe banci si ngambati kita guna ndahi Ia. Bicara pe piga-piga minggu enda la kita banci pulung i gereja ntah erbahan komunal si mbelin, tapi arah jabu-jabunta banci nge enda kita reh nembah alu tutus man baNa. Jadi, virus corona tidak memisahkan kita dengan Tuhan. Situasinta genduari enda labo erbahanca kita ngadi ersembah man baNa. Silakoken penyembahenta ndahi Tuhan kita arah jabu-jabunta. I bas kita ndahi Tuhan, silakoken kita arah kebaktian-kebaktian i bas tengah-tengah jabunta, labo ka silakoken enda secara formalitas saja. Ula ka kita ndabuh bagi keagaman kalak Israel ndai. Tapi penyembahan-penyembahan kita i bas jabu-jabunta, e me caranta ndahi Tuhan. Labo sekedar formalitas, gelahna enggo lit si man momonken. Dendu banci kakap ego sektorta ka pe muncul, gelahna lit si man momonken, ntah lo min ndai sidalanken, ntah lo min ndai sidalanken, tapi siendesken persembahenta. Iya, ini adalah keagamaan yang formalitas. Tapi uga perpulungen ni Tuhan, i bas situasi si bagenda pe, aminna pe selama enda mungkin saja labo kita terlatih kal erbahan kebaktian i bas tengah-tengah rumahta. Tapi marilah i bas kesempaten enda, tutus ateta ersembah man Tuhan i tengah-tengah rumahta. Tuhan ndai ngataken, "Aku ersumpah i bas gelarKu, maka kalak si tutus ersembah ku Kelini. Perpulungen ni Tuhan, adina ngerana kita kerna ersumpah, sekalak tentera misalna, adina ersumpah ia, tentera e ersumpah i bas gelar rajana, ntahna pe atasenna. E ertina, tentera e ersumpah i bas gelar rajana si ganjangen asa ia. Tapi i jenda Tuhan ersumpah i bas gelarNa jine. Enda ertina makana labo lit Dibata si deban ganjangen asa Dibata si isembah kita. Iakap ngenca Dibata, labo lit dibata-dibata si deban. Jadi arah jaminen si ibereken arah kitab Nabi Jesaya enda ndai, ikataken maka Tuhan jine ersumpah i bas gelarNa. Sumpah Tuhan e me, "Kukelini kalak si ersembah man bangKu." I bas diriNa jine Tuhan ersumpah. I bas gelarNa, i bas kuasaNa, la lit kuasa terganjangen. Tuhan ersumpah, Tuhan erjanji, maka Ia engkelini bangsaNa. Jadi kesungguhen kita reh nembah Tuhan. Kesungguhen kita reh ndahi Tuhan. Sicidahken i bas ibadah i tengah-tengah rumahta. Mari sikataken, spiritualitas e me gegeh gereja. Ia, kai spiritualitas bagi sikataken kita ndai? Maka spiritualitas e uga kita mengimani, mengaminkan, dan menjalankan, mengaplikasiken pengajaren-pengajaren agama si idahi kita, si ipercayai kita. Sebagai contoh terakhir, perpulungen ni Tuhan, mungkin kita enggo nonton film Titanic enda kerina. Iya, film Titanic, i ja kapal si irancang nina la banci tenggelam. Kapal si mewah, megah, fasilitas lengkap, penumpang banci nterem siat i bas. Kapal si nina irancang la banci tenggelam. E maka kapal Titanic enda ndai berlayar. I tengah perdalanen kapal enda, iidah nakoda gunung es. Kitik kel idahna gunung es ah ndai. E maka mapas ia. Iantukkenna saja. Tapi kepeken i teruh permukaan air laut, gunung es enda ndai galang kel. E maka iantuk kapal enda ndai, gunung es enda ndai, maka kapal enda ndai penggel, terbalik, seh tenggelam. Kai enda ertina adina ikaitken ku bas spiritualitas? Perpulungen ni Tuhan, gunung es si lit i datas permukaan air laut itu adalah ritual-ritual keagamaan kita, misalna PJJ, gereja, nehken persembahen, kerja rani, ras dahin-dahin gereja si debanna. Tapi es si lit i teruh permukaan air laut ah ndai, e spiritualitas kita. Spiritualitas e kai? Kesungguhen kita ersembah man Tuhan, la hanya sekedar formalitas, tapi kita sungguh-sungguh ersembah man Tuhan. E makana ngasup kita ngalakensa, sebab e si megegehna. Jadi arah enda perpulungen ni Tuhan, maka marilah i bas kita beragama bukan hanya sekedar ritual formalitas, tetapi dari semua ritual-ritual kita, betul-betul kita ndahi Tuhan si ikelengi kita. Tuhan si masu-masu ras si mpegegehi kita arah bahan PJJ-nta sekali enda. Tuhan si masu-masu kita. Amin.